Chéri, nawe ndagukumbuye. Chéri, nyenye gugomba ukumbura nde garise? Ndakubwiye nawe ndagukumbuye, uco mbwiye. Urazi impamvu naraye no kwa bibi wewe? Ni waje kundaba none. Umva nkubwire. Naramenye ubwoko bwawe. Imyaka ingahe turi mu kundo je nawe ukambisha ubwoko uvamwo? Ndakubwira ako karimi kawe utuvuga we nabimenye. Chéri, ndagusabye imbabazi nase kubikubwira kubera ntumpebe. Nyayinji. Umva kuva uno munsi je nawe birarangiye kandi ndakwanka n'umutima wanje wose. Oya. Lise we ndakwanka. Urambabaje. None umugabo nzomukura he ko imyaka injanye bose bagaguma banyanga. Umwamikazi Resiya urakaramba, yegeke urakaramba, nukuri urakaramba, umwamikazi Resiya urakaramba. Ni sawa? Ni sawa, yinose. Amakuru y'imisi. Nukuri amakuru ni meza turashima. Uretse ko twari twaburanye. Ya hewe. Mama, mahoro. Na mahoro. Uramuzi? Uyu ndamuhora ndamuzaniye inkono. Nibagiye uyu hano avukana n'amawe. Uyu yitwa Yinose. None uyu munsi ko mushaye inkono nke byagenze gute? Baziguze hiyo mwibarabara. Baziguze zose mwibarabara? Zose bazimaze. Ye Resiya we. Heresiya kumaze imisi Tanzania inkono none hariya kuri Mizeve bimeze gute? None se ubona nta yindi akuzaniye. Gusa urazi twa dukono wanzanira two gushiramwo amashurwe. Abakiriya baradukunda. Na cyane cyane rero abanyamahanga baza hajya nyene gutembera muri Mizeve. Usanga babikunda cyane cyane kabisa. Uzorabe amakomande wongereze. Uzozana twa tundi nyene dufite amakuruba. Uratubona tumukunda kunzaniye? Uzorabe rero izi nkono unzanire nka 10. Sawa. Muri iyi ndwi. Nzozikoya nzokubwira. Hari icyo nashaka mbaze gato Resi yasinzi ko ndaje. Sawa. None ushaka kumbwira? Hama burya rero jewe hari ikintu nashaka kukubwira. Jewe hajya wama unzanira inkono, urazi ko tumaranye igihe kinini cyane dukorana ivyashara, unzanira ibidandazwa vyawe usanzwe ukora. Kuvyukuri hari ijambo nagumye numva nshaka kukubwira. Yego. Dukoranye igihe kinini cyane. Yego. None ngiye kubera ndiko ndihuta. Resiya wari uzi ko je nagushimye hajya? Jewe? Naragukunze kandi unyemereye vyogera kure. Oya jewe narahenzwe kenshi, wowe ushaka kumpenda benshi barambwiye uko hanyuma mu nyuma barampera. Ahubwo reka ndeke gutakaza akanya, wewe genda ntucereze ujya mama muri kumwe sivyo? Hama. Ndaje. Ni sawa, ni wagaruka amahitamo nayo wanje Resiya. Genda uvyiyumvire, hama ni wagaruka muri Mizeve uzaniye ibidandazwa tuzosha twicara tukivugane neza. Nukuri jewe sinzokubesha. Hama uzitegura uzuri umwe ntimuzozanane na rujya mama. Uzoze wewe gusa uzanye udukono hariya ku kazi, ibisigaye nzosha ndakubwira ko tuzobigenza. Sawa. Sawa. Umwamikazi Resiya urakaramba, yegeke urakaramba, nukuri urakaramba, umwamikazi Resiya urakaramba. Resi, karibu. Karibu mu rugo kwa mama. Mu rugo kwa mama. We ma, karibu. Karibu Resiya. Kwa mama. Umeze neza? Aya. Asa neza. Asa neza cyane. Ni irya mbere wicaye ahantu hameze gutya? Ntakubesha. Aha ko televiziyo yakije mama burya ntari kure. Mama! Mama! Ayi. Hema! Umuntu nawe gusa akunda kungora. Niryamiye. Wema! None ntahamagaye mama noca mpamagarana. Wenye wivu wajinyonge sana. Merci. Ayi. Ça va? Aho. Mama, uribuka igihe nasohoka mu gatondo nakubwiye ko tuza kuronka umushitsi. Umushitsi rero nanakubariye ko tuza kuronka ni uyu hano. Yes. Karibu iwacu. Uyu mu kubumba n'umuntu yomubumba icomunanira azoba gusa. Arazi kubumba. Arazi kubumba cyane. Urazi ibipopi abumba ahubwo buca bamwita umuganga w'ibipupe. Rero jewe burya umutima wamunsutse. Umutima wamunsutse ko numva ndamukunze ndavuga nti uko biri kose ndashaka ko mbere umufasha. Inosa! Je naragutumye umukozi. Kuvyara abangu ba kino gihe nuko buri cubwira nyene. Ndakubise ni washaka wicara cyangwa wereke cyangwa ushaka. Kira Maria mawe. Kuvyara kwa kino gihe n'ubayobere. Kuvyara abahungu ba kino gihe ni guheza umunsi mukuru kose. Merci. Yes. Ndamutse kwanza. Areka je nari nzi ko utaza kuza ngo duhurire ngaha. Burya ngira nawe kuza niko kuza kubera iki? Nawe kuza kubera iki? Niwe yanka kuza. Ndakubona watagase wari umaze iminsi he? Oya reka je nari nibereye ngaha muhira. Nari maze iminsi ndakurondera muri iyi site yacu urahabona kuko mbe ahantu hameze ko mu bitoki bahita gute? Tukavuga ko ari quartier ni mu biryogo. Ngira ni mu bitoki. Urabizi rero we ko ndagukunda. Urabona urukundo rwacu niwemera kuko abantu bashobora gukundana iminsi ibiri wa gatatu ugasanga babivuyemo. Je sinkeneye bijya bifu. Je nkeneye urukundo rwanje nawe. Ruze rukomere. Unyemereye aha duhagaze nzohubaka piscine. Aya reka. Uzurogamo widumbagizamo. Aya reka. Nivyo kubona. Ahubwo banza unyibwire neza burya hari akantu numvise. Mbe kwanza uza kumpageka kuri ino zuba aho kunjana mu kabare nyene kiyemera ngo ngure akabrochette ngo nukuza kunyanikira kuri rino zuba rega je ndafise muhira nani. Sheri iri zuba. Naho woza tukicara mu tugaragariza urukundo. Ukambwira yuko atakuntu ufise wonjana ahantu hatuje je. Kwiri zuba hanyine niho umuntu abonera urukundo rwa nyako kuko udafise urukundo rwa nyako ahantu ushobora kuza. Mbe ndakubaze. Ayo mahera uzonyubakishizamwo piscine uzoyakura muri zirya nkono wirigura bumba. Banza umbwire neza. Wowe uramaze kunsanga ariko ndabumba inkono. Rimwe canke kabiri. Ugomba ubimpore je nimba naragukunze. Urarondera abandi mu bikorana nk'ivyo oye bameze nka bamwebwe je wapi je ntibonyemerera muhira. Je sinshaka kuvyara abana bavuka babumba inkono. Iwacu ntavyo bashaka. Ariko kimwe gusa ndakubwiye ntuzondondere. Ndakurondera nkande niwabona ndakwirutse inyuma. N'Imana izoca impano. Bisigura ko muri uwo mwanya je nawe ataco tukimariranye. Wapi? Naho shigera. Numva n'agahiri kandembeje. Agahimana bugiye akabona. Uzogakira. Ma ibi biharage kuva aho twabitonoreye je numva byandambiye. Mbe madawe ari ko namubonye kuva buca. Ega so wawe mwananje agiye guca utwatsi twagatungwa aho mu kigo. Namumpamagarire ma hari ikintu nshaka kubabwira ndafite agakuru keza nshaka kubabarira buca. Nawe wo mwihamagaye nawe nta utinya se wiwe. Ariko ma Dawe. Namakiga mwana ndi prince. Ye wari ngaho hafi. Zana agatebe ndakubwiye hariho akajambo nshaka kubabwira we na mama. Akajambo mwana wanje rero. Hey. Kashasha kisoko warose yindiga mwana wanje Resiya. Oya ntabwo ari akisoko. None nako kandi kajambo nagakiga Resiya mwana. Wowe n'amakuru ngaho, hari amakuru iwawe wowe ufise ngaho. Urumva rero mama ko atanguye da. Ubwo niko yama mwana wanje nunganire. Urumva da. Naye naronse umusore hiye Bujumbura. Twarashimanye rero nashaka tuze dukora ubugeni. None ga mwana wanje Yesi. Ushimye ibyo ntovyemera ntoca nihuta kubihakana ningo. Ubwa mbere mwana wanje Resiya Imana yari yaremye Adamu na Eva. None ga Resi mwarasanga ivyo kurya ga mwana. Twarasangiye kandi je nibaza ko ari umuntu mwiza namwe muzomushima kandi muzobibona ko atari karanteye. Ntabe yagukoze ku bituku ngo akuhende. Ukabona yaguhenze. Uze wimenye. Uramwumvise mama. Moyatekana ku mutima Resi. Wagiye urugendo runini cyane kubona wemeye ukamperekeza kuva mu misozi twajabutse ibiyaya turajabuka imisozi ariko raba uhatswe kunshikana i Bujumbura. Nashaka ndagushikanye Bujumbura. Oya subira inyuma. Subira inyuma kubera nukuri twarenze imisozi turarenga ibiyaya nabonye ko nkunda. Kandi nashaka kuja no mu mwonga guhakura ibumba. None ibumba usanzwe uri hakuri ino nyene hafi y'ino nyene. Mu mwonga. Ariko ntayibagira hari ikintu nashaka kukubwira. Ndazi ko wewe uri umuhinga wo gusobanura indoto. Ariko rero izo ndoto nabonye je sinibaza ko ari ibintu byoshika. Warose uri kurasoba ku gitanda kuko iyo niyo ndoto yonyene abahinga bavuze ko umuntu aronse ariko asoba niyo ndoto asanga yabaye ukuri. Izindi zose nawe urota uvuga ngo natoye amafaranga usanga ufumbatiye nk'ikijumbo arico wararanye. Nta nubwo ari amahera. Indoto narose je umwini joro. Narose mbona nabaye umwamikazi. Nabona izina ry'umwamikazi, nabona izina ry'umutwakazi Resi yaryambuye ko basigaye bampamagara umwamikazi Resi. Umwamikazi Resiya urakaramba. Umwamikazi Resiya urakaramba. None kubera yuko uciye unezerwa nindo nakubwiye ko ari indoto ntabwo ari. Impamvu ndakuririmbiye kano karirimbo ukivuga gusa ngo warose ubaye umwamikazi nanje nciye numva ibishobisho numvise umubiri unyagaye kuko nciye mbona direct ko nanje nzoca mba umwami. Kubera iyi ndoto warose yo kuba umwamikazi ni indoto ariko jewe nk'umusobanuzi w'indoto ndiko ndabona izo ndoto zabaye ukuri. Erega jewe nuko ntabaye pasiteri nanje narigeze kurota mba pasiteri imbere yanje gutya hari abantu 1000 nigisha muri kaka mikoro ngaha. Yesu ashimwe cyane. Handitse ngo muzoga ivyo mu mirima muzoca mu muriro uzobaturira. Uyo munsi rero nca ndapiyima ndabe ko ari ivyo nca mu muriro warambabuye. Mama we indoto mukubesha ni za mbere. Nawe uyu munsi ishitse indoto zawe zo kuba umwamikazi kandi utangure kubisengera. None se umviriza kwanza ndakubwiye. None se wowe kuvuga warose ubaye umupasitori jewe nkaba ngiye kuba umwamikazi uzoba ukibaye umupasitori ntuzoca uba umwami. Nca ndabiheba nkaca mba umwami. Sawa turasubira ariko izo ndoto uzisengere. Reka ngende kuko wamaze gushika kure. Izo ndoto uzisengere mwiyerekwa ryanje ndabibona. Ako karirimbo nanje nakuririmbiye bishitse ukaba umwamikazi nzoca ndakakugabira bazoze barakakuririmbira. Bye. Sawa urakoze Resia. Tuzosubira. Urugendo rwiza. Sawa merci ndazi ndaza kuhamenya. Okay. Umwamikazi Resiya urakaramba yegeke urakaramba nukuri urakaramba umwamikazi Resiya urakaramba. Nakubwiye ko twashimanye dushaka gukora ubukwe. Mwana wanje Resi, Imana ikwira ibikora inka. Noneka Yesu ya mwananje weko nahewutse ushoye inkono ukaboga mwana uze witunganye neza uzohindure gabukebuke. Ibyo urabimbwirira mu cyumba. Yaje ndabivuga n'ubu. Nukuri mama wanje urandyoheye cyane, numva ndyohewe ndishimye ku majambo yose uvuze. Nanje ngize nti Imana iducira inzira kugira ngo dushobore gushinga ubukwe, twibanire, twibaruke, turondoke. Yego mwananje. Ujya akanyamuvuge ati vy'ukuri ndariye inkwano ya Resia. By'ukuri ko nsanze mudondega nukuri muradonteguda mumbwiriye n'abamwana wanje adahaze tuvugane tuganire nawe nyene ndamubona amaso mu yandi. Neza cyane. Kandi ndizeye ko nzomubona ko mwenda babona mwe n'umwana wanje. Umukobwa yagiye agendere amugoa Anyangewe anyambo ngo yasezerana abavyeyi we n'agasaga. Anyangewe anyambo ngo anyambo mwana wa mama wowe uragiye. Anyangewe anyambo Uzahembo wowe uragiye. Anyangewe anyambo. Umwamikazi Resia urakaramba yegeke urakaramba nukuri urakaramba umwamikazi Resia urakaramba. Hewe, icyo nkuru warayumvise? Oya. Eresi yagomba kwitoza ngo abe umwamikazi. Ubu niyo ngingo agezeko. Ego. Warabyumvise neza ko ari ibintu biri ve ari ivyo. Pasha, neza cyane. Niba kwe kuba tugiriwe kweri yuko ujya mukobwa tumuzi ashori inkono mu gisagara ko yoba umwamikazi. Byo bari bako tugiriwe kweri mu muryango. Je ibumba mukanje twabuze kuntu tworonka akabumba wangu inzariza kutwica. Yo, je ubuye nja kuriheka ahantu hari inyuma ya saga. Uraza nawe nkujane bumba ririyo. Mama yake ni mama. Uriya numwe ya Resi yaho kwa Piyo. Resi ya kweri niwe yahindutse nkuko. Urya mbere ari muri bamwe bagira bitoze mu bamikazi. Ubu nyene tugira tumutore. Narigeze kumuresha kiri umubono. Ngo sinomushobora. Sinzi mbere n'igituma agitahine. Ngira baje kuraba abavyeyi kubera aho wavutse ntiwohibagira. Abaje kwirabira abavyeyi. Herasiya amahoro. Herasiya amahoro. Nakekeranije umengo siwe. Ya niwe oya nakura amayo tumurabe. Yego. Mwari mwayobewe ko ari jewe. Yego twari twakekeranije. Jewe murameze neza no. Yego. Rega nimvugo narahinduye. Yego. Urabona ukungene sigaye meze. Nibyo nshaka guharanira kuri uyu mutumba, nibyo nshaka guhindura. Ifoko tusirimuka natwe tukava ibuzimu tukajibura. Ibintu byose abantu batwiyumvira ko tukabyiyambura. Twavyumvise ivyo tubwiye byose. Tuzokwigisha abana bacu numpetse nzomwigisha agutora. Resya ducorere n'ijana rega twarumvise kuri mu kuba umwamikazi tuzogutora. Kandi tuzobwira n'abandi bose bagutore. Urazi ingene usigaye usa. Ndabacorera. Tora 10,000 wewe nawe. Hama mubwira abandi bose. Muzoraba aho tuzogarukira. Tuzogutora. Muzoraba. Umwamikazi Resia urakaramba yegeke urakaramba nukuri urakaramba umwamikazi Resia urakaramba. Twese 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 Umwamikazi Resia. Umwamikazi Resia. Turemeranya ko twese tunyayasa. Yaba umuzungu, yaba umwirabure, twese. Twese tunyayasa kandi n'amaraso namwe. Turavyemeranya. Rero ndabemereye ko muntoye tugiye kubaka ku mabarabara, tukubaka inzu nziza za kijambere kugira ngo bikunde dushiremwo amatara n'amazi, sivyo? None nimubona none ugiye kuba umwamikazi Rese ngene asigaye asa. Ubu nari nsigaye ndengana ngaha ku gatumbi iwacu ntibamenye. Nakuzaniye umushitsi. Nukuri Imana ishimwe cyane. Ye Erike. Sa mama. Ni wewe. Amakuru y'iminsi. Amahoro. Mahoro mahoro mwana, mahoro. Amakuru y'imyaka. Ni sawa. Idabura n'imisozi. Ego nukuri Imana. Amakuru y'iminsi. Ndashimura. Yego. Mama murazinana? Yego turazinana. Rero ndatangaye kumubona yarakuze yarabaye neza. Mwana warahindutse warabaye neza. Nukuri ni hataye. Mama. Sindiko ndagutahura. Icyo nibuka duhuye na mama wawe. Mfasha. Umwana agomba gufa n'inzara. Twabuze n'icyo dufungura. None mwabwe mukora iki? Twe tubumba inkono. Twabuze n'icyo dufungura ntibazidushore. Icyo mfasha jewe nkabona utora umwana jewe nokwimenya. Mfise irerero ry'imfuvyi n'abantu nikora. Rero nta kibazo je ndashobora kumutwara uyo mwana nkamugufasha nkamukurerera. Murakoze cyane, Imana ibahezagire ibahe umugisha. Yerike kandi uzanyibuke sibyo bayeri. Uko niko vyagenze. What? Naciye ndagutwara mu kigo c'irerero ndakurera mu bandi bana nari mfise benshi bashika nka 300. Birarangiye. Sandra. Sandra. Mama. Mubavuze ngo utayaze na se ntamenye icyo sekuru yasize avuze. Boss. Ni sawa boss. Uko muvyimbira mu rugo rwanje umenga ni usiyo nyene n'urugo ni mama. Oya vema ndagushimira ku mutima wawe. Umutima ufise bake wo kurera abantu. Sebo ni byiza cyane. Bayirukanye bano. Aro nibiki? Haguruka manza haguruka kwanza. Ni mwigeme nibiki? Hari kibazo nyawe. Uri umukobwa dukundana rwose. Nibiki? Ubu n'umukobwa. Umukobwa twakundana. Niko mbona birahabaye. Ufite ikibazo nyawe kamwiye. Yanteye inda bayirukanye. Yaguteye inda. Odi. Karibu, karibu. Namwe mwari hafi. Mwari hafi. Oh, yambi mama. Mumeze neza. Ndanezerewe gusanga mugikomeye. Ama uyu n'umusizi. Amahoro nawe, amahoro, amahoro, amahoro. Se ari mutama. Oh, Wero wigomera kure. Mahoro, mahoro. Mumeze neza. Yego. Nikubasi. Yego. Mahoro nawe. Mahoro. Ndamusa umusizi. Mahoro, mahoro. Bavyeyi, mumeze neza. Mwabonye ko nagarutse. Twarahuye n'uwo mukobwa, numva nyene umutima wanje uramukunze. Urabizi wakunze umuntu ntiwagenda utamubwiye. Ndamuhagarika ndamuramutsa mbona aranyemereye, we akimbona ntiyamparuyemwo bwa bwoko kuko ntivyari binyanditse mu ruhanga. Barya rero batwanka nuko baba batuzi, uyu ntiyaranze. Twoshima Imana yabahuje, natwe tukashima, mukahana akarorero n'abandi boba bari imbere. Baze baraharwa ko umuntu ari umuntu. Kaze turakwishimiye. Uyu mungu wanyu yari yagize ubwoba bw'ubusa kumpishuka ubwo kavamo, ariko kubera namukunda Naremeye kuyitwara, naremeye kubana nawe. Twese turumwe, twese turumwe. Nyakubahwa mwamikazi, icyambere na mbere dutanguye kubashimira ukuntu mwatugendeye, kandi tukongera tubashima n'ukuntu mwizewe n'abene gihugu kugira ngo habeho intwaro itavangura amoko. N'umushitsi adasanzwe, n'umushitsi n'umwamikazi. Rero kuvyukuri nifuza yuko icyambere na mbere mwomanza mugakoma amashi kugira ngo tumwakirane igishika n'impundu n'ugwezi. Twese turumwe, twese turumwe. Sindabumva neza, twese turumwe. Hama nongeye kubashimira kandi kubona mwarashoboye kuntora. Ubu nkaba ndi umwamikazi Lesia, mwese muzi twabanye ku gatumba neza. Hama nkuri mwarakoze cyane kuko ubu natwe dufise ijambo. Twaremwe twavuye kuri Adamu na Eva, kuko murabizi ko twese tuva kuri Adamu na Eva. None ga yemwe Adamu na Eva bari bafise ubwoko? Oya. Duhinduke tubeho kijambere, twese turabarundi n'abarundi kazi, twese turumwe, twese turumwe. Hama hariho umwigeme sinzi ko yoba ari ngaha. Hama ndagushimiye cyane mwigeme ku ntambwe wateye yo kuza, wabereye akarorero abandi bose. Rero ico ndamwemereye ni ukumuha 1,000,000 w'amafaranga. Imana ibiguhezagirire. Kandi ikindi kintu ndamwemereye ni ukuzoza gukora mu kirimba c'umwamikazi Lesia. Umwamikazi Lesia urakaramba, yeyeye urakaramba, nukuri urakaramba. Umwamikazi Lesia urakaramba. Mwamikazi Lesia ganza sabwa, ganza sabwa, ewe mwamikazi wacu we. Mwamikazi Lesia ganza sabwa, iyo ganza sabwa uronibura. Mwamikazi Lesia ganza sabwa, mwamikazi ganza usabwe mahanga bigane. Mwamikazi Lesia ganza sabwa. Imana y'umwamikazi Lesia itanga imvura mu buseruko, mu burengero, mu buraruko. Imana y'umwamikazi Lesia itagira amacakubiri, iduhe twese kwimbura ibitegwa byacu bibe byiza. Igihugu umwamikazi Lesia arongoye ntikize cigere kibamwe amacakubiri, kuko twese turi umwe nk'uko Imana yadukunze, dukundane twese. Aho nyene ku metero 5 banza uvuge ugenze. Shira ingoma hasi utambuke buke buke uvuge ugenze. Mahoro. Ugenzwa n'amaki? Ugenzwa n'amaki? Nariko ndondera umwamikazi Lesia. Umwamikazi Lesia? Mwitwa bande? Miburo. Lesia yahoze ari umukunzi wanje ruguru. Narinda muzaniye akagakemanyi k'ingoma y'u Burundi. Ndira gato. Ngo hano. Miburo ukeneye kuba umwami. Ukeneye kuba umwami wewe Miburo? Oya. Narinje gusa kumukeza ko yaba umwami kazi. Ushaka urufasoni. Ukuganka nk'agasuguru. Ukuganka nk'agasuguru. Uje kumuraha. None ni icaha. Ni icaha kuko nturekura uravye niyo sura ufise. Abuze arengana. Sa? Abuze arengana. Murakoze. Aguherusha gukinjira ngaho. Amazina? Miburo. Urahawe ikaze mu kirimba c'umwamikazi Lesi. Murakoze. Umwamikazi Lesiya urakaramba yegeke urakaramba nukuri urakaramba umwamikazi Lesiya urakaramba. Nabamenye nico gituma babaretse mukinjira kugira ngo muvugane n'umwamikazi Lesia. Umva nkubwire, naramenye ubwoko bwawe kuva uno munsi je nawe birarangiye kandi ndakwanka n'umutima wanje wose. Urakoze ko mu mwanya mwamikazi Lesia. Narinda kuzaniye agakemanyi k'ingoma y'u Burundi. Muvuga ikibagenza cyose kuko uyu turi kumwe agendanira umwamikazi Lesia ntiyumva. Mu cyubahiro cyanyu narije gusaba imbabazi kuko nasanze ico wowe uri nico ndi nanje. Ushatse kuvuga iki? Nasanze ubwoko uvamwo nibwo bwoko bwanje nanje. Oh. Nico gituma nje imbere yawe wisaba ikigongo. Oh. Mbabarire. Abantu benshi babayeho mu kutamenya, ari nayo mpamvu barogota ku mana yabo mu kwitana amazina atandukanye. Nta mana y'intutsi, nta mana y'imputu, nta mana y'inzungu, canke nta mana y'intwibaho. Twese tuva ku mana imwe ariyo yaremye Adamu na Eva ibishushanijeko. Ko witahuye ugasaba imbabazi, Imana y'umwamikazi Lesia ikubabarire, ugenda amahoro. Aiwe, aiwe, aiwe. Mama, surprise! Surprise! Karibu, karibu. Surprise! Karibu mshitsi. Wow, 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 wow. Ça va, maman? Karibu. Karibu. Karibu mshitsi. Have a seat. Wow. Ah. Karibu. Merci. Turashima, tumeze neza. Kuvuze kuri mama. Numva mbuze ico mvuga. Ariko ndaryohewe cyane. Ngerageje kuraba ukuntu wishimiye uyu mwigeme. Yego. Byantangaje kubona utashoboye kumwibuka. Eka sinamwibutse. Nawibwishije. Kuvyukuri ntiwamwibutse ariko birumvikana. Ngerageje kuraba kenshi wewe ntabwo ukunda gukoresha za Facebook, za YouTube, ndetse na televiziyo iraba gake. Ya. Ariko Ejo ku kagoroba je nawe twari kumwe ngaha turiko turaraba televiziyo ingene uyu bamwimika nk'umwamikazi. Lesia, burya mu buzima biragoye mama, biragoye cyane. Ejo twararavye amakuru ndanuma, ndavuga nti reka ndabe mama ko amwibuka. Ndanuma. Urabona mama, ikintu kimwe ashaka kuvuga. Burya iyo amakartier menshi ataraba civilisé, abe viabilisé, sivyo? Hariho ayandi mazina aba yitwa. Ugasanga nk'akarorero hariho quartier yitwa Kidumbugwe, mu nyuma ikaba Carama. Hariho agaciro gahinduka ihinduye izina. Ugasanga hariho ahitwa Buterere canke Kiyange habaye Miriwa. Hariho valeur ihinduka. Bisigura ngo umuntu nawe uko ababayeho abantu bashobora kumubona ko akengeretse, agayitse, anuka, asa nabi. Ahinduye amateka, umunsi ugeze agahindura amateka, agaciro kiwe niho kaboneka. Ariko icyo novuga ngo umuntu ntashobora guhinduka, ahubwo abahinduye amateka. Kuko na quartier amazu bahubaka muri vya bivu nyene, ni hahandi nyene. Urumva rero abantu barihenda cyane kubona nk'umuntu asuzuguritse canke agayitse, bamwanka canke bakamukengera canke bakamutererana canke bakamwita ayandi mazina. Mu ijambo rimwe jewe ingene nabayeho ntandukanye n'abantu benshi cyane mu mutima. Burya kunyita Inosa wari wabibonye. Naramutahuje bijya byabaye aduka ubu ndi umwami nanje yamwite ubu mfise umuhungu w'umwami. Nufukame, narabimenye kuko wabaye kutamenya. Mbabarira rwose, narakubabariye. Mbabarira, narakuse kunuka. Kumbe nje nuka. Oya ntabwo nuka, nawe we nunuka nukuri. Umwana urambira narakubabariye. Abantu benshi bakoze ibyo kubera kutamenya. Kandi umuhungu wawe Inosa, ni Inosa kweli. Turi bamwe. Aho mureka ndabafotore. Reka ndabafotora agafoto k'umukazana nayo nagukwe. Ubu nanje ndi umwami mama. Ubu nanje ndi umwami kuko mfise umwamikazi. Ni ukuri. Ngiye kuba mama w'umwami. Kera inabukwe umwamikazi. Ngiye kuba inabukwe nyina w'umwami. Umwamikazi Lesia urakaramba yegeke urakaramba nukuri urakaramba umwamikazi Lesia urakaramba.